Sen men ölümden kutkardın. Entaksin tebelen begitirke sür. Collins Evans. Enişkeyi. Jackson. Orucağından tut. Tutkan mı? Çükledik. Мен сеңе амалыға тәрік түлме. Мен қорқма. Жылы аяз, мені атап, азатлыққа жырла ет. Жылны жаңы чағы кірсе, түшір еске мені жет. Кесілгенді барған жолым, қу болғанды жүрегім. Артықлықны ұнамайын, ауған жашау терегім. Мен жарлы аскерчиме, қорат мені былайдан, кечегіде ажашқамма, кетер чама қаядан. Қараңғыдан тауыш келді, ашық айтты атыма. Азатлықны ұмытма деп, еркіндікні ұясыды. Сені өткір жүрегің, ұмытма кім болғаныңа. Сеннен олды тілерігім. Ол жұртыму ауазы ет, жүрек аңа ілешті. Ән такесіне чақыра. Ол мені біле сөйлешті. Your courage soon will follow. So be strong tonight.